Dengang Sports Association hin pen pining asengkan Dengang Sports Association Sertalin ke chokalong pacheton dunsi Inter Club League Football Championship surihini rank kora ke thom kachepatya jamek chepatir piponsi ke pangcheng pon DSA artaning kan phokep nang choksi Golden Jubilee mati Sertalin karcho Ketalon pen pacheton dunsi Karlitang Gomol Be Gopal Be lapen Sodar Be atumaphan kachikimo men pen DSA Inter Club League Football Championship paman ponlo Kiching Sierani jaime kangpu pon kipathu pon laki United Youth Rongkhelan FC lapen Dengaung Higher Secondary FC atum angbongsi pathu ponlo DSA President Dhorom Singh Kroben ke pachini pon tengke DSA ningkan phokep ke chok Sertalin ke talon ponalong ke inning aronglo DSA ke parlo pon kaddo kawe club thong kebra trok andu kidam tanga chiklo cluster ke thom along Inter Club League ahut ke pathu ponji aphan cluster isi along pen club hini an ingwai ponlo DSA pen ke pathik pon arona teng pen kidam tanga ningkan ahut ke pathu pon along semi final pen final along ke ledun a club hi atuma phan ke direct league along pathu pon long phitpo Labangso Inter Club League Football ke pathu ni ingkora phomate 25 days an doji Labangso Inter Club League angdung kitia long ke haidonatum a club si all Karbiang long Inter Club League along chepati dun long popusi DSA amaipu DS Kropen pachini pon Manpeng aluhia manpen Karbiang long Autonomous Council EM Riti Singh hi chetong dun si DSA Golden Jubilee Ketalon lapen Inter Club League Football Championship ajamek EM arideng pensi ingpu ponlo EM Riti Singh hi pen ke tham pon ke Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang pen ke bor I pon along Karbiang atokano along anta sport culture anat ke paching thru ponji aphan mili phan tami bidisore nang pi ponlo DSA Golden Jubilee ningkan phokep ke chok aliralon pen ke talon along bor I ponlo nang football anat ilitung denarong along hakko pen tami nongnam che thang pon pik Laan susai ke pache thang ponji polote ilitung ovi kimia tung football ke pathuanat bor I polote angsong ang dengalong anta ledunji Lasila bangsolong ka cherabdun akinang sot do analong ke un anpen ke nang cherabdun popusi Inter Club League kangpu ponahut EM Riti Singh hipen pachini ponlo Labangso Inter Club League Football Championship ki bi ponalong ke langchari donatu referee lake Britain Bay head referee Babu Be Mindar Timong lapen Sarmon Bongrung atum pensi kelang cari ponlo Manpeng aluhia manpen Karbiang Autonomous Council EM Riti Singh hi DSA mai Dhorom Singh Kro Kalsa Joint Secretary Bor Singh Kro Dengaung Lamp Secretary Bikrom Kiling KCS Dengaung President Sarthi Terang Ward Commissioner Mongol Singh Be Roman Teron Babu Teron Mount Sinai Principal Sudhir Tiga DSA Abarim Chunbang Ajitimung DSA Klembangphu Premeswar Rongpi lapen Pansing Rongpi atum chetong dunsi mai RDP dunlo tum A group B group thak pon pensi pini alang tum pathu pen bang bom pathu ang bom si pini bang ka angdung kiti long bang ke Nora Club FC lapen Ovechiri FC si pathu pon lo la sang dung kiti long lapen lang sang dung kiti long nilitum ke chopha pon aluhi sarpo sitame do Karbiang long Sportation Joint Secretary lang li Borsing Kro ke hai lapen nili tumalong den Sportation long ke Klembari matum President pen Chenglok Secretary alang litum sitame na je tongdu lapen ke pathu barim sitame alang litum na je tongdu lang tum sitame litum archo ponlo pen pini ke pathu lo bang ke nili tum ing samjen pensi jun ponlo pen lifri ke hai tum atum sitame football alo ateng pen selang litum pini ke pathu bang ke lang cari pon pensi pajut ponlo Asalang litum han sitame denaro sportation pen litum ningak long pen chorolo lapen pini bangso ke pathulo audience atum sitame kelang aning ke hang tum sitame penang anamun na ke tong dun pose litum denaro sportation pen ningak long pen choropu pen litum pini bangso ke pathuang dung kitielong media sitame na che tong dun the pon litum han ningak long pen choro sinilang tingkong Dongmuka pen Samsung inti Karbiang long live